Tere, mina olen Petsek Peeter Marvet Zoonist ja sõdapuhku on mul, ma mõtlesin välja sellise nime, sellisele asjale, et kusagil koos käi igavad asju arutada ja lahata ja tükkideks võtta nagu veebirapjad. Noh, et oleks veedikele selline nimi, mis paneb küsima, oota, mis nad teevad, et noh, niisama veebimeister või midagi muud oleks jube boring. Webmaster, see oleks jumala hea ja tegelikult see on see unustatud termin juba. Webmaster, selles suunastus on ka olemas selles mõttes see, et on vähe selliseid ameteid, kes saavad ennast nimetada masteriteks. Näiteks olid kunagi jah nagu meistrit sellid õpipoisid, aga on olemas selline amet nagu postmaster, ehk et nagu see korralik postkontori ülem on master, eks ju. Et see on variant olemas, aga jah, see tundus selline... Väga palju põned inimesed, see tuleb umbes samast ajas, kus floppi kettad olid kõik muu. Aga mul on seltsiks see, keda me plaanisin hakata esitlema, on Kuldar Kullasepp, kes on maksakeskusest ja tegutseb seal turunduse järjarenduse poole peal. Ja muideks, kes on liitunud meiega striimis, neil on hea võimalus panna kaamera sisse ja meile lehvitada. Seda võimalust ei ole neil, kes Facebookist vaatavad. Facebookis on ainukene võimalus niisama like-nuppu vaadata ja kommentaare kirjutada. Aga millest me siis täna räägiks? Täna me võtakski ette selle poole. Ehk et mul on üks, kui ma siin nüüd jagan seda oma juures pilti, siis ma tegin ju mõni aeg tagasi ühe sellise poe, ütlemaks, et vaata, kui lihtne on teha e-poodi. Selles mõttes, et tule ja hakka lihtsalt poodi pidema. Noh, päris elu loomulikult tähendab seda, et sellel hetkel, kui sa oled selle poe valmis teinud, siis tekib seal hulk erinevaid küsimusi, kuidas tooted sisse saada, kuidas seda liidestada võibolla mingite makseviisidega nii edasi. Aga see on üks WordPress multisait, kus iga üks võib tulla ja proovida panna endale poe püsti. Ja siis müüja sealt ilmselt päriselt ei saa. No teoreetiliselt võibolla see õnnestuks, et panna ka päris makseliidesed käima või saata päris arve välja ja keegi saaks toota ära osta, aga mul on taotuslikult on pandud sinna peale robots tekst, mis ei lase nendele lehekülgedele ligi. Ehk et tänast turundada sealt väga ei anna. Ja siin on olemas ka õppevideo ja kes tahab, leiab siit ka juhendi. Ja selles juhendise videos käin ma kogu teekonna läbi nii kaugele, et ma panen peale maksekeskuse plugina, ehk siis makse ja tarneviisid ja näitan ära mõne testostu, kasutades seal pluginas vaikimisi sees olevat sellist nii-öelda testmakse võimalust. Ehk, et kui maksekeskuse plugin peale panna sisse lülitada, saab öelda, et kasutan test andmeid ja ma saan põhimõtteliselt kogu omapoolse tegevust ahela läbi mängida. Aga mul tegis küsida, et mis seal teise poole peal siis toimub, et maksekeskuse poole peal. Ja kuna ma nagu päris poodi ei tahtnud teha ja hakata ennast kaupmeheks registreerima ja kõikidele küsimustele vastama sellega seoses, väga imelik on vastata, et tähendab, et mida sa hakkad müüma. Ja ma lihtsalt nagu proovin teid. Ma tahtsin, nagu inimesed saaksid mulle prooviks raha anda. Selles mõttes, et ma arvan, et see tekitaks inimestes kujutus, et mul peaks olema mitte sellise peenikese triibuga särk, vaid see nagu jämedama triibuga, see nagu vangla univorm võiks seljas olla selleks, et inimesed et raha küsida. Ja niimoodi siis saigi võetud ette, et Kuldraga käia läbi ja vaadata see pool, ehk et meil on seda puhku olemas siin üks selline pood, millele me mõlemad kahel pool ekraani jagamist ligi pääseme, mille nimeks on väga nunnu butiik. Kõigil on võimalik minna aadressile poose.eu/butiik ja seda butiikiga näha. On võimalik sealt proovida olematuid tooteid osta. Aga meil on seal taga endiselt küljest test liides, nii puudub suurem risk, et teil õnnestub selle kauba eest maksta päris krediitkaardiga ja tekitada mingisuguseid probleeme. Ja siis on meil olemas test maksekeskus. Ehk et see on põhimõtteliselt nüüd vist sama asi, et kui ma hakkaksin maksekeskusesse kontot tegema, siis te kõigepealt tekitaksidki mulle võimalus niimoodi pihta hakata. On mul õigus. Ja no test, see, mis praegu lahti võtsid, see on siis meie see iseteenindus keskkond testversioonis, ehk et sa tegelikult näed ära nagu kogu funksionaalsuse, aga see on nii-öelda mängult kõik on ju.
Et jah, nagu sa algul ütlesidki, ega see praktika on ikka see, et kõigepealt tasub ikka test ära teha ja siis nagu laivi minna, et meil saab test keskkonna avada ka tegelikult natukene enne, kui sa oled nii-öelda ametlikult paati saanud, et see KYC-d ja asjad võtavad aega, aga nii-öelda testida on teine kord ikka natukene varem juba vaja, et siis seda me nagu võimaldame. Ja, et, KYC on siis know your customer, ehk tunne oma klienti, see on see, mida pankadelt rahapesu ja kõige muuga võitlemiseks nõutakse. Just. Võt, kuule, aga kas äkki siis näitaksid meile ringi, sa tekitsid eile mõned testostud, nagu me juba siit poole pealt näeme, et äkki sa võtad ekraani enda kätte, et kõiks vaataks nagu sellise, mida sina tahaksid tegelikult selle liidestuse kohta nagu ka näidata, kuidas te näete selle toimimist. Okei, sa arvad, et räägiks kohe nagu sellest samast nagu meie nagu sellest oma sellest iseteeninduskeskkonnast. Ma mõtlen, et prooviks jah vaheldumisi tähendab, kuna need samad ostud, mida me näeme juba siin minu ekraani peal, on tegelikult olemas ka selles nunnusputiigis, eks ju? Mm-hmm. Et siis me võiksime nagu vaarata, et tähendab, et võtaks korraks ette selle sama putiigi, aga ma annaks nagu ekraani sinu kätte üle, et siis on äkki sul lihtsam, kui sa kommenteerid kohe hiirt ja lehvitada. Teeme nii. Pane mind laivi. Sa võta sealt see share, siis ma arvan, et minu oma kaob ära ja sinu oma sa tekib. Nii, share. Kas on ekraan näha? Jep. Sina oled eetris. Jaa. Et alustame, jah, vaatame siis kõigepealt seda iseteeninduskeskkonda, et see on, ma ütleks, selle meie teenuse tegelikult siis üks oluline komponent, mida paljud kasutavad, mida isenesest nagu ei pea kasutama, aga ma näen siin väga nagu suurt väärtust, et kui sa oled teinud mingi totaalsed custom liidestused ja liidestanud oma raamatupidamisprogrammidega ja asjadega, siis võib-olla sul jooksevad need andmed kuhugi mõjale, aga enamus kaupmeeste jaoks on see väga tore koht, kus saada ülevaade kõikidest oma tehingutest. Peeter ütles ka juba, et mõned tehingud me oleme siin teinud, on eelkõige testtehingud ja kui sa vaatadki tehingute alla, siis siin on kogu ajalugu. See on see sama ajalugu, mis on, ma võtan siin korra ette, testpoe ja kus on see tellimuste vaade. Laias laastus need on süngis. Et meil ei pruugi nad päris süngis olla sellepärast, et meie lisasime siin nagu natuke hiljem on ju maksekeskus, et kõik ei pruugi nagu kohe automaatselt edasi minna. Aga jah, siin on sul ülevaade kõikides tehingutest, sa saad vaadata detailsemalt, mis on nende staatused, kes ostis ja siis näiteks muulgas ka breakdowni tasudest, et annab nagu väga hea ülevaate. Kui meil siin ekraanil juba on, siis see on tegelikult üks asi, mille me tahtsin nagu rohkem keskenduda, on see tagastamiste teema. Meil saab tagastusi teha ka siis iseteeninduskeskkonna kaudu või siis WooCommerce'ist endast, kuidas eelistab, et see kõik on olemas. Ja noh, tehingute juurest veel, et tehingutel saavad olla loomulikult erinevad staatused. Et defaultina on makstud, tagastatud, osaliselt tagastatud. See tähendab siis see, et kus on transactionid toimunud. Transaction on siis ülekanne, mis kauba ostmise eest tehti, et kui tasakastatakse see täielikult või osaliselt, siis selle kohta peab ka nagu eurodes tehingud olemas olema, aga neid võib olla teisi. Siin võivad olla ootel, tühistatud, aegunud on näiteks need, et kui klient ostab sul poes peaaegu ära, aga otsustab mitte maksta, see kõige kurvem senaarium, siis need on aegunud, need aeguvad ära lihtsalt ühel hetkel. Et see pool on siin olemas. Mm-hmm. Ja mis siis on oluline on siis see, et maksekeskuse tegevusloogika on siis see, et meie korjame kliendi nimel need ostud kokku, ostud summad ja siis seejärel kanname väljamaksetena kaupmehele tavaliselt kord päevas, mõnikord nädalas, kord kuus, kuidas kaupmehega kokku lepitud on, et kogu see data jookseb siia väljamaksetesse. Et sul on kaks asja, see raha, mis sa saad ühekordsete tehingutena meie käest ja siis tehingud on siis see, mis meie oleme sinu nimel vastu võtnud sinu klientide käest. Ja jah,
see on nagu võib-olla sellisem peamisem asi, mis siit rääkida. Et no loomulikult siin on igasugu seadistuste tegemise, et see on tegelikult väga oluline, et me räägime sellest võib-olla veel eraldi ka, tunne oma klienti põhimõtted ja miks mida nõutakse, et aeg-ajalt tuleb oma kontaktandmeid näiteks kinnitada. See on see tegelikult, mida me pankades ka näeme, et mõnikord logid panka sisse ja tahad maksad teha, aga millegi pärast pead ütlema, et ma endiselt elan siin, et seda tuleb meil ka teha, et selle kohta tulevad siia iseteeninduskeskkondaga pop-up teavitused. Ja rääkides veel kasutajatest, et kasutajaid saab ka olla siis erinevaid, et erineva rolliga ma pean silmas, et saab olla peakasutajaid, saab olla, kellel on, saab ainult infot vaadata, ise midagi teha ei saa ja siis saab olla, kes saab infot vaadata ja tagastusi teha. Ehk et siis on, kui mahud on ikkagi sellised, et üks inimene kõike ei jõua e-poes teha ja näiteks tagastustega tegeleb konkreetne inimene, siis temale saab anda näiteks selle õiguse, et tema saab siis tagastusi teha. Ja tagastustest veel nii palju, et tagastusi tehakse, kui teha läbi meie, tehakse maksekeskuse kontol olevatelt vahenditelt. Ehk et reaalselt selle summa võrra, mis sa siis nii-öelda tagastuse teed, väheneb sinule välja makstav summa. Et me soovitame tegelikult nii-öelda ühtsuse huvides teha tagastusi meie kaudu. Et kui jah, sa võid ka teha eraldi pangast nii-öelda tagastuse, aga siis see näiteks ei kajastu jällegi siin. Et kui sa oled eelkõige seda meelt, et sa kasutad nagu dashboardina seda meid, mis siin on, siis te tagastusi ka siit kaudu, et see on nagu parem ülevaade. Ja see on nagu liidestatud kohe ka WooCommerce'iga, ehk et kui sa teed siit tagastuse, siis see läheb WooCommerce'i kirja või saad sa WooCommerce'i pole pealt ka alustada tagastust? Jaa, ma näitan selle ka võib-olla ära, kui okay. Me tagastust räägime, et eile siin testisin ja ossin, et sa saad tagastuse teha ka siit, et kui... Kus meil oli see tagastuse tegemise nupp, et see on nagu alati, et kui sa teed seda laivi, et siis hakkab midagi kuskilt ei meenu, et tagastuse tegemine käib küll siit, et näe, maksa tagasi nupp. Et maksa tagasi nupp siin puhul, meil on defaultina täis summa, siin ei ole praegu defaultina summat, et sa saad tagastadagi kas ju siis kogu on ju ostu, oletame, osteti üks asi, aga kui sa ostid mitu asja ja saadeti näiteks 3-2, siis sa saad selle summa võrra nagu seda tagastuse summat muuta, et siis on ta osaline tagastus. Ja mis on oluline, mida tasuks teha, on kindlasti see tagastamise põhjus. See on nii siin kui meie selles süsteemis, et see tasuks nagu mingi referentsina endale teha, et miks see tehtud sai. Et kui seda, seal automaatselt tal mingi väärtus ei tule, tal lihtsalt on selle tehinguga seotud, aga teine kord võib-olla on vaja mingit järel info kogumiseks seda, et sinna tasuks kindlasti nagu teha. Ja siis see tagastus, kas sa teed siit või sa teed läbi MakeCommerce'i, et me soovitaks nagu seda kasutada, et siis ta läheb sinu hetkel saada olevatest vahenditest. Kui sul on konto nullis muidugi meie juures, siis see tähendab seda, et tasuks tagastusega oodata siis, kui on uusi oste peale tulnud ja konto on positiivne, seal on see summa olemas, aga on ka mingid võimalusi, kui meie klienditeeningutusega suhelda, et see korraks näiteks selle võrra negatiivseks lasta, aga et see pigem on erand juhtunud. Ehk et see on tegelikult eriti oluline just sellepärast, et kuna, kui me võtame korraks ette selle, kuidas maksekeskuseks töötab, on see, et teil on põhimõtteliselt olemas ühed pangakontod erinevates pankades, teil on olemas siis krediitkaardi liidestus ja kui inimesed maksavad, siis raha tuleb siis vastavalt selle nii-öelda teie pangakonto peale ja sealt siis arveldatakse edasi, eks ju. Ehk põhimõtteliselt ka minul, kui ma peaksin tahtma tagasi inimesele kuidagi niisama maksta välja arvatud cashis, siis kas ma inimese pangaarve numbrit või pangakonto numbrit tagastamiseks ise ei, näen? Sa näed, kes on maksnud ja see data on sul olemas ikkagi isikust. Okay. Et ma võiksin põhimõtteliselt oma konto pealt ka lihtsalt tagasi kanda, ma tahaks. Jaa, ja seda tehakse ka, aga, aga noh, see võib ajada nagu balansid nagu sassi natuke. Et ühe palju raha teises kohas näitab, et see on teist palju raha.
Kuidas krediitkaardi puhul tagastus ka toimub? Te lihtsalt kuidagi siis nagu tühistate selle tehingu mingisuguses osas või täielikult või? No see chargebackide teema on selline eraldi teema täitsa, et seal on ka jah, kliendil õigus nagu taganeda ja siis tuleb meile selle kohta info ja siis meie peame hakkama tegelikult tegema seda tööd, et koguma materjalist, meil tuleb see ju protsessialt see teade on ja et on chargeback. Siis meie peame veenduma, kas see on põhjendatud või mitte põhjendatud chargeback. Ehk me hakkame kaupmehed küsima igasugu tõendusmaterjali. Et see on selline eraldi teema ja pikem teema. Et Eestis on see panga kaardimaksete osakaal Eesti e-poodides ikka päris pisike veel. Et selles mõttes me valdavalt puutume ikkagi kokku pangas tehtud maksetega, sealsete tagastustega ja see asi käib nagu... Aga kui ei ole selles mõttes chargeback, ütleme, et lihtsalt et keegi maksis mulle krediitkaardiga ja mul on see sama, et mul kolmest tootest kaks on saata, siis kas tal läheb see nagu lähebki kaardi peale tagasi, eks vist või? Ja peaks minema küll, jah. Seda, et, jah. Ma olen nii täpselt detaili siin kontekstis on võlgu, aga laias laastus, aga sul no, on õige. Juhtub. Ja. Et see kuidagi juhtub niimoodi, et... Ja. Aga see võtab kindlasti ka oluliselt kauem aega, sest me teame, et need kaardiga tehtud tehingud, isegi kui me ise välismalt ostame, no teine kord ikka läheb ikka päris pikka aega. Et... Kuniks see kohale jõuab, eks? Pigem tõendusmaterjal on vaja koguda ja veenduda, kas see on õige või mitte. Et, kaardipettuste teemad ju samamoodi võib-olla öeldakse, et ma pole midagi ostnud, tegelikult oled ostnud. Mul tekib siia juurde kohe küsimus, et seal selle, kus oli see nimekiri nendest tehingutest, seal jooksid ka erinevad summad, eks ju. Et kuidas tegelikult siis tüüpiliselt selline see maksete puhul see hind kujuneb? Et palju ma pean maksete eest maksmast? Ma olen just mõningad alustavad e-kaupmeestega rääkinud ja neil on see, et siis nagu, et pank võtab ka protsendi või? Et kuidas need hinnad üldiselt nagu kujunevad? Et ma saan aru, et on teenustasu hinnad või? Teenustasu. Ja, et teil on vist, panga puhul on mingisugune protsent vist, samuti nagu ka netipanga liideste puhul, eks? Meil on ka protsent ja meie oleme oma hinnastuse teinud nagu nii lihtsaks kui võimalik. Mm-hmm. Et kui sa oled alustav ettevõte, siis sul on nagu standard hinnakirik. Et sa alustad oma äri tegemist, sa tahab teada, mis sul nagu kulud on. Ja meie omalt poolt tahame siis vastu tulla nagu võimalikult selge hinnastusega, mis aitaks nagu prognoosida. Et meil on tehingupõhine hinnastamine ja see koosneb kahest komponentist. See koosneb protsendist ja fiks osast. Et meie standard hinnakiri on 2,5% pluss 0,3 euri, 30 senti. Ehk et no, lihtsalt siis näide, kuidas see arvutuse käib, on see, et kui sul on oletame, sul on 10 eurone ostukorv, ükskõik mitu toodet seal on ja sisaldab shippingut ja kõike, ostukorvi väärtus, siis sealt 2,5% on meil 25 senti ja sinna lisandub siis see 30 senti juurde, mis tähendab, et 10 euro puhul on see 55 senti ja siis see, mis me sulle järgine päev üle kanname, on 9,45. Ja selle arvutuse me teeme ise, et me ei esita selle kohta mingit arvet, et nüüd maksame meile 45 senti, vaid me võtame selle automaatselt maha. Aga nendes samades tehingutes, mis infot sulle jooksevad, et siin on see tehingutasud nii detailsemalt, kui ka no, siin on nagu näha, et kuidas see arvutused käivad. Mm-hmm. Mul on selline küsimus sinna juurde, et kas see on nüüd sõltumata sellest, et kas see on pangamakse, kaardimakse, millise kaardiga makse ja edasi? Ja meie selle standardi puhul küll, see kehtib, kui sa liitud meiega Eestis, siis sa saad defaultina Sveti, no, kus sa soovid on, ja Sveti, SEB, Pocopay, Koobi, LHV, Luminori pangalingid. Lisaks sa saad maksa hiljem lahendused, mis meil on inpangaga Slice, Liisi ID ja Finora krediit. Et need on need, mis on selle standardis ilma kuu tasuta. Kui sul ühtegi tehingut ei ole kuu jooksul, siis sa maksa keskusele midagi ka ei maksa. Kui sul on üks tehing, siis sa maksad selle ühe tehingu pealt. Kui sa soovid nüüd kaardimaksid ka näiteks vastu võtta või sa soovid ka shipid Lätti või Leetu või Soome ja sa soovid ka sealsed maksemeetodeid, et siis tuleb 10 eurone kuutasu juurde. Aga noh, see on nagu siis nagu üks või rohkem lisamakseviise. Et, aga ja noh, hinnastused siis on ka nagu Lätis Leedus natukene võivad erinevad olla, et me üldiselt tahame hoida teda hästi lihtsana,
aga nii kui näiteks, noh, mis on näiteks praegu väga aktuaalne ja kaupmeestel ikka, kui äri õitseb ja kasvab, on igati loogiline, et tahetakse võib-olla tingimusi läbi rääkida, et kui me hakkame rääkima nagu custom hinnastustest, eri hinnastustest, et siis see detailsusaste läheb nagu ka, noh, suuremaks ja et siis me võime vaadata, et makseviisid on natukene erinevalt hinnastatud, sest noh, sisendinnad võivad olla erinevad ja nii edasi. Aga nii-öelda see põhiprinsiip, et kui me räägime alustamisest ja me räägime sellisest keskmisel tasemel poe pidamisest Eestis, siis see 2,5 plus 3, 30 senti on nagu tüüpiline tehingu. Lihtne ja arusaadav, et võimaldab prognoosida ka. Ma olen lihtsalt olles tähendab vaadanud mingisuguste rahvusvaheliste kaardimakse teenuste puhul neid hinnastusi, siis on see, et on ka mingisugune, ma ei tea, ADN või midagi muud sellist, on olemas nende poolt küsitav mingisugune raha ja siis on veel mingisugune krediitkaardi tüübist ja väljaandvast pangast ja millest iganes sõltuvad tegelikult, et see arvestus kusagi see taga on tegelikult väga selline detailne ja väga kõiku, väga raske on täpselt öelda, et suvalise tehingu puhul seda, et mis siis tegelikult see, noh, kui palju see konkreetne makse mingisuguses Ameerikas väljaantud kaardiga näiteks võib maksma minna. No jaa, siin ongi see, et meie tahame oma klientidele teha selle lihtsaks. See, et meie backendis toimub ka oluliselt keerulisem kalkulatsioon ja tegevus on ju. Et ja jah, see on, noh, näiteks võib-olla ka Shopify kliendid Eestis võivad teinekord nagu olla natukene üllatunud, aga Shopify küsib veel ise ka juurde. Et selles mõttes, noh, näiteks voogi puhul sul seda probleemi nagu ei ole, et sa saad nagu aru, mis asi maksab täpselt ja oskad nagu paremmin hinnata. Et see lihtsus on see asi, kuhu tuleb minna, kus teinekord seda saavutada on teinekord jube raske. Et ega see lihtsaid asju on kõige raskem teha. Et eks me püüame seda ka nii hoida tegelikult. Okei, okay. Kui me nüüd vahepeal jõudsime läbi nende tehingute ka jutuga just nimelt selle poole peale, et mis on nagu hinnakirjad ja kõik muud asjad, siis on üks nagu küsimus, mis alati tekib, on see, et see, ja mida me oleme ka puudutanud, ehk see sama Know Your Client ja nii edasi, ehk KYC teemad, et kuidas sellega on? No, üks selline kurtmine igasuguste, noh, tõesti makseteenuste puhul on see, et seal on nagu nii keeruline on põhimõtteliselt saada ennast nagu läbi närida. Ja ma tean, et teie puhul on olnud ka igasuguseid nõudmisi, mida kõike peab tegema ja ma just eile, kui me Heleni Tarnaga rääkisime, siis ta ütles ka, et tema vist, kas ta tegi või mäleta, kas Payseeraga või kellegi tegi seda protsessi läbi. Nüüd see, et kontrollitakse ja öeldakse, et poes ei ole tõlgitud tekstid teistes keeltes samasugused nagu eesti keeles, sellepärast ei saa soove makseid, et mis te seda nagu teete, et kas see on mingi seadusandlik nõue, see on kuidagi klientide kaitseks, teie riskihaldus, mis see tegelikult selle taustada? No, sa nimetasid kõik need komponentid ära tegelikult. ma vabandan, ma olen kehv intervjueerija ilmselt. Et ma ütleks... Alustuseks ma ütlen seda, võib teinekord tekkida mulje, et maksekeskus on mingi arendusettevõte, kes on mingid tugineid arendanud või platform arendanud. Et me oleme tegelikult makseasutus. See tähendab seda, et meie käes on mingitel etappidel oluline osa e-kaubanduses Eestis käivast rahast. See tähendab, et meile arusaadavalt on seatud päris karmid nõuded ja need nõuded tulenevad meil makseasutusel muu hulgas siis näiteks finansinspektsioonist. Et, no, sisuliselt me peame sama aruandust tegema sisuliselt ja kujundlikult kui pank. Et see ei ole meie välja mõeldud. Loomulikult me oleme, meil on ka oma riskiisu näiteks, riskiisu, mida me peame arvestama, et mis tüüpi kliente me teenindame ja keda me oleme otsustanud, et me ei saa teenindada. Aga need nõuded kõik võimalikud, mis on seatud, need on teises küljest, need on alati ka kaupmehe kaitseks tegelikult seatud. Ehk et kui sa oled selle e-poe loonud meie tingimustele vastavalt, siis põhimõtteliselt ei tohiks olla kuskil probleeme ükskõik millises situatsioonis oma nagu e-poe jooksutamisega, kliendi suhtlusega, kuidas kliendid sinust aru saavad, kas nad teavad, kuidas tagastusi teha ja nii edasi. Meie ülesanne on ühes küljes tunda jah, siis nii-öelda seda kliendi äri struktuuri, tema
noh, näiteks väga kuum teema on see tegelikult kasusaajadena, mis on paljude jaoks nagu täitsa uus termin ja loomulikult ka need uued alustavad väikeettevõtjad, eks on ühe mehe firmad ja neile võib see kõik väga overwhelming tunduda. Et noh, aga tegelikult, kui sa oled väikeettevõtja, siis noh, näiteks sa tõenäoliselt oledki ise oma tegelik kasusaaja. Et see on, tegelik kasusaaja tähendab ühesõnaga seda, et kes sinu ettevõtte äri tegevusest nagu päriselt kasu saab. Et kui sul on näiteks omanikuks teine ettevõtte, siis selle teisel ettevõttel on omanik, kes saab tegelikult kasu. Et need asjad võivad tunduda keerulised, me püüame neid asju nii hästi arusaadavalt inimese keelest teha, kui me oskame. Loomulikult me saame ka siin ise nagu alati paraneda ja parandada ja timmida ja me seda kindlasti ka teeme. Aga üks asja on jah siis see, et me peame teadma, kes on meie klient, ega tal juhuslikult ei ole mingid hämaraid tehinguid kuskil. Et koos selle KYC-ga on siis see AML-i rida, see rahapesu tõkestamise värk. AML on anti-money laundering. Just, et no, ma arvan, jah, siin on kahjuks on see, Eesti on nüüd selles osas ilmselt maailma üks ekstreemsemid näiteid ja oleme siin sattunud olukorda. Ja. Et me peame ka veenduma jah siis selles näiteks, et meie kliendiks ei ole ettevõtja, kes oma e-poodi kasutab mingiks rahapesuks mingil moel. Ja. See on meie kohustus seda selles veenduda ja see ei ole mitte lihtne kohustus tegelikult, et see on päris korralik töö, mis tuleb nagu ära teha, et 99,9% on ju head ettevõtjad, aga seadus ketib kõigile, et selles mõttes me selle printsiibis peavad kõik selle protsessi läbima, kelle puhul on seda lihtsam teha, kelle puhul raskem teha. Üldiselt võib öelda, et inimesed saavad selles üha rohkem kaunis kenasti aru, et see ei ole mingi selline pahatahtlik lisaküsimuste küsimine, vaid see on nagu päris vajadus. Et see on see, mis puudutab seda ettevõtte poolt ja miks me asju küsime. Ja teine see on tegelikult ka see, et jah, me tahame ja peame veenduma selles, et see pood on ka lõppkliendile, lõpptarbijale kenasti arusaadav, mis alustel see toimib, millised on seal tagastuse reeglid, kas inimesed teavad, mida nad ostavad. Et selles mõttes, sellepärast me kontrollime ka seda, et e-poes tõesti tootekirjeldused oleksid üheselt mõistetavad, kui sul on mitmes keeles poed, et need oleksid süngis need tõlked, et jällegi tekiks mingit ebavõrdset olukord, et Eesti klient saab aru, aga näiteks Vene klient ei saa aru, noh, ka seda ei tohi tekkida. Ja ma korraks segan vahel, et ilmselt see on ka vajalik just nimelt nende igasuguste tagasi nõuete ja nendega seoses, ehk et olles Sonys ja teades, et noh, vahetu vahel tehakse krediitkaardi tehinguid varastatud kaartidega, kindlasti on füüsiliste kaupade puhul ka seda olukorda, et inimesed väidavad, et nad ei tellinud või nad tellisid mingisugust muud kaupa või mingisugusest muust kohast, millisel puhul teie poole peal käivitub see protsess, kus te peate hakkama siis testima, võrdu noh, neid nagu sõtsed tõendeid koguma selle kohta, et see host on tegelikult ka toiminud, eks? Ja siis selle pealt, kui tuleb välja, et oli võimalik mõista kahes keeles seda kaupa erinevalt, siis on tegelikult võimalik ostjale öelda, et ei, et see nagu kaupes pettis mind. Ja. Need testimised on tegelikult vajalikud ka selles, ega nad kaitsevadki kaupmest ennast ka ja see aitab tal võibolla ka läbi mõelda neid protsesse, mida ta peab tegema, eriti noh, praeguses valguses, kui sa tahad hästi kiiresti näiteks poode teha, me ju näeme, et see kasv on praegu ikkagi suhteliselt korralik. Et kiiruga tehes võivad asjad nagu ununeda ja sa ei võibolla ei mõtle protsesse läbi. Et tegelikult me ju tahame, et see lahendus, mis me teeme, on edukas ja jätkusuutlik, et siin tuleb selles mõttes see aeg ikkagi võtta, et need parandused teha. Ja mida me nüüd natukene oleme muutud, ütleme, nende nõuete osas, et ütleme, kuna meie peamine klientuur on olnud eelkõige füüsilise kauba müüjad ja liigutajad, et siis meie nõuded on olnud, ütleme, seni kauniski selle kesksed. Ja see on tekitanud natukene siis ka segadust teinekord ja et me oleme nagu püüdnud neid kohendada ja me oleme siis lisaks nüüd nõuetele kaupmeestele teinud eraldi liitumistingimus või liitumisnõuetele teenusepakkujatele. No, aru saadavalt sa ei saa teenust kirjeldada samamoodi kui kaupa.
ja noh, teinekord on ka kaupa võimalik, kui sul on jah, see sama pileteid müüd, et piletil ei ole värvi ja kaalu on ja võibolla oluline märkida on ja et eks me ise ka parandame ja saame seda tagasi siit, et ja püüame neid asju nagu paremaks teha. Ja. On vahepeal chatis küsinud Silver, et kaardipettused, mil moel maksekeskus tagab ekstra turvalisuse e-poodide omanike jaoks, et vältida näiteks varastatud krediitkaartide tagasimaksete nõudeid õigete kaardi omanike poolt pärast tellimuste välja saatmist? Kui, no esimene asi on see, et peab olema selline asi peal nagu 3D Secure. Ehk et see tähendab seda, et sa pead makse kinnitama oma kodupangas. Et see muutub ka kohustuslikuks aasta lõpus minu teada, et praegu on võimalik on nii-öelda seda välja lülitada, ise ei saa seda välja lülitada, seda, noh, isenest meie saame seda välja lülitada, aga me ei soovita seda välja lülitada, see täpselt selle pärast, et siis piisab sellest, et ma toksin numbrid sisse ja ongi tehing tehtud, et see 3D Secure on see, mis selle, see on see first line of defense, et see on noh, kaunis hea selles mõttes, et kui see ikkagi jääb see kinnitamata, siis tehingut ei toimu. Aga tähendab, ütleme niimoodi, et kui mul see, ehk et see on siis jah see, et pärast kaardimakset lähed sa korraks, kas siis logid oma internetipanka sisse, ma tean, LHV puhul vist saaretakse mulle mingisugune kood telefoni peale või midagi muud sellist. Jaa. See on erinevaid meetodeid. Ma just tegelen siin CyberNorthis inkubatsiooni käigus ühe seltskonnaga, kes tahab ka ühte huvitavat lahendust selleks arendada. Kus on võimalik siis hiire liikumise järgi tuvastada isikuid ja midagi muud sugust. Väga haita käsi. Okei, aga kas põhimõtteliselt on see, et kui on nagu 3D Secure, ehk et kui on toimunud kaardimakse niimoodi, et keegi on tellinud mul mingit füüsilist kaupa, on tulnud 3D Secure'iga mul korralik makse, olen saanud raha kätte, kauba välja saatnud ja nüüd siis noh, nii-öelda see tegelik kaardiomanik protestib selle oma siis kodupangas põhjusel, et ta väidab, et ta ei ole sellist kaupa või ta ei ole sellist tehingut teinud, siis mis minustab? Mul on kaup on välja saaretud, kas see 3D Secure... Ta esiteks ei lähe automaatselt, et siis see protsess hakkab pihta, et on vaja nagu veenduda, et kas see chargeback on põhjendatud. Kui ta on 3D Secure'iga seda kinnitanud, siis selle kohta on logi olemas. Ja see tähendab seda, et see inimene on ise kinnitanud, et isegi kui su kaart on kellegi käes, kes selle numbri sisse tooksib, siis ega see täiendav kontroll ju tuleb omanikule. Ja kui omanik seal nüüd otsustab, et ma küll täpselt ei tea, mis see on, aga let's do it. Et siis on loomulikult, noh, ta oled nõusoleku andnud, et seda tagasi võtta on tõenäoliselt päris nagu keeruline. Et kaupmehel on kindlasti turvalisem see sisse jätta. Ehk praegusel hetkel võiks öelda niimoodi, et teie puhul ei ole nagu neid juhtumeid, kus oleksid kaardimaksed 3D Secure'iga, mille puhul toimuksid nagu tagastused välja arvatud juhul, kui tegemist on tõesti mingisugusegi, noh, ma ei tea, et kaupa ei saaretud või selles mõttes, ma ei tea, saareti vale kaup või mingisugust sellist. Ma konkreetsete keisside kohta ei oska siin praegu niimoodi öelda, et loomulikult me saame neid kahtlusi, et mis need täpselt need vaidluste tulemused on, et seda ma niimoodi praegu siin niimoodi öelda ei saa, et mul mingit teavet ei ole ka mingitest suurtest trendidest või midagi, et pigem on see, et me näeme, et Eestis on neti ostude turvalisus ikkagi kogu muu maailmaga nagu päris ees on ja seda juba päris kaua, et kui see Open Banking tuli ja PSD2 tulid oma nõuetega, siis meil oli ju see, et väga me teeme seda juba ammu. Tuvastame kliente nii nagu peab, et jah. Okei, okay. Et nii, aha, jah, Silver ütleb, et ma saan aru, et Silver ei vastusega rahule. Et ma küsin siia juurde nüüd ka teise poole, et kui ma võtaksin ette näiteks mõne teise rahvusvahelise makseteenuse pakkuja, siis ma ei mäleta, kas mida ma nüüd siis konkreetselt vaatasin mõni aeg tagasi, äkki see oli Braintree või äkki see oli midagi muud, kus tundus, et selline kaardimakse sisse lülitamisel vaikimisi ei küsita mult isegi seda kaardi tagaküljel olevat CVV koodi. Kas see tegelikult mujal maailmas ongi nagu kombeks, et sellised asju vaikimisi maksetelt ei küsita või?
Ma ei oska, ma selles mõttes olen üllatud, sest kui ma olen välismaalt ostnud erinevat teenusepakkujate kaudu, siis ma ikka pean alati minema alla ja juba taskus kaardi välja otsima, et CVC kood sinna panna. Ei, see oli lihtsalt, see on täpselt see vastutuse jaotuse küsimus, eks ju, kui suur on kaupmehe riski isu ja mul on tundunud, et need samad sellised, teie välismaised konkurendid väga lihtsalt jätavad sellise olukorra, kus nad teevad nagu selle poodniku jaoks selle müügi sooritamise lihtsamaks ja samas siis jätavad selle vastutuse, müüja ise otsustab, et palju ta vastutab, ma ei oska nagu seda nende selliseid riskiisusid ja praktikaid nagu kommenteerida, et mis mõte seal taga on või mis tee on. Et loomulikult kaardi kasutamise tava Eestis ja Põhja-Ameerikas on nagu väga erinevad. Seal antakse restoranides kaart teenindajale, kes sellega ära läheb ja see on nagu väga okei. Et asi, mis meil ei ole üldse mõeldav, et meie oleme pigem ikkagi siin ja Eestis üldse on ju see inimeste tegelikult see turvateadlikkus on päris kõrge, et ega siin nagu uisapäisa kaardi andmeid nagu väga, kui seda ei küsita, siis ma arvan, et paljud eestlased jätavad pooleli selle tehingu igaks. Ja kaardi poole pealt on see, et olles ka vaadanud just neid nii rahvusvahelisi kui kunagi tegeledes Everypay kaardimaksete poolega, siis seal on mingisugused põhjalikud sellised riski seadistused, kus mul on Adjeni puhul ma kujutan ette, et mul oleks kasulik omada vastavad kõrgharidust selleks, et ma suudaks kõike asju täielikult nagu tuunida. Seal on nagu mingi ala 5 lehekülge mingisugused seadistusi. Ja samuti Everyway poole pealt, et teil ma nagu sellised nagu riski seadistusi ei näe. Kas see on nagu... Sa ei näe seda sellepärast, et kui sa näiteks meie kaardimaksed, meie kaudu kaardimaksid pakkuvas e-poest teed tehingu, siis sa sisestad see kaardimaksed aken, dialog box on ja see on tegelikult meie oma on ja meie serveris. Kaardimaksega seotud andmed kogume kokku meie, mitte kaupmees. Meie käes ja meie salvestame seda ja meie hoiame seda vastavalt. Ja, aga ütleme ka Everyway puhul, eks toimub see põhimõtteliselt samuti, aga neil on seal selles samas nii-öelda kaupmehe iseteeninduskeskkonnas, mis meil praegust ka ekraanile lahti on jäänud, et neil on seal olemas sellised mingisugused võimalused öelda, et ma peaksin pidama kahtlaseks makseid, mis on mingisuguse, ma ei tea, imeliku riigi IP-ga või mingisugusel muul põhjusel alustatud, et kas teil ei ole iga müüja saaks nagu ise, saab nagu ise timmida ja tuunida midagi sellega. Selleks ei ole ka vajadust meil nagu olnud, et kui sul on kuskil väga kahtlases riigis välja antud kaart, siis see tõenäoliselt ei lähe lihtsalt läbi, et sa ei saa vastu võtta neid makseid, mis on nagu kummalistest riikidest, et meie näeme ja tulenevalt meie sihtklientidest. Meie maksekeskus kliendiks on eelkõige ikkagi kas Eesti ja järgmise ringiga Läti-Leedu ja siis üle järgmise ringiga Euroopa Liit. Et ka nende kliendid kipuvad tavaliselt sealt olema, et kui me räägime siin Afrikast või Lähis-Idast või Ida-Euroopa üldiselt läheb, aga kui ta ütleme välja ja Euroopa Liidust ja niimoodi, et siis ka selle kasutus on nagu kohe palju väiksem ja meil ei ole olnud sellist vajadust. Et see, kui sa hakkad kaardimaksid meie kaudu pakkuma ja see teenus nii-öelda aktiveeritakse, järelikult on see piisavalt turvaliseks hinnatud, et seda võib sellise settingutega ka teha. Okei. Ja veel kaardi poole pealt see küsimus, et sa ütlesid, et kui kaua teil praegusel hetkel see KYC aega võtab? Ma saan aru, et Eesti pangamaksed, kui ma demonstreerin, et mul on enam-vähem adekvaatne, ongi adekvaatne pood, eks ju, siis ma saan lahti, kui kiiresti praegust. On teil mingisugused pikad savad ka seoses, sest kõik on kolimas paras kui internet ja oma tegevustega? No jah, selles mõttes savad ei õnneks ei ole, ütleme, mis puudutab nii-öelda, kuna ka meie partnerpangad ju tahavad veenduda selles, et mis kaupklendid meile tulevad on okeid ja võivad nende teenusid kasutada. See ei ole läinud praegu pikemaks. See on see 2-3-4 päeva saab sealt akseptid ja see aeg sisaldab ka siis seda meie tööd, mis puudutab nende veebiletide ülevaatamist, teine kord edasi tagasi põrgatamist. Kui midagi on puudu, siis me anname nõu.
ja see on niisugune 2-3 päeva nüüd kaardimaksetega võib minna 10+ päeva ja. Ja siin on ka, kuna on välised partnerid, kes neid asju menetlevad, siis siin kahjuks teinekord jäävad meie käed ka nagu lühikeseks, et me ei saa ka neid kuidagi kiiremini sundida. Mm-hmm. Täna Eestis alustad, siis sul on nii või naa, naa ja oo, pangalingid ja siin me oleme täna veel endiselt sellises tavapärases tempos, kuigi meil klienditeenindus on korraliku koormust praegu, aga et nad on väga tublid ja saanud nagu hakkama, et klientidel on onboardimine ikkagi kiire ja me pigem praeguses olukorras püüame seda isegi veel omalt poolt aidata, et see võib olla veel kiirem oleks, et kui mingi nipet-näpet on jäänud tegemata, et siis see ei ole nagu showstopper on ja, et, mm-hmm. aga ma küsin siia vahel veel seda tähendab, et siis ongi tegelikult see, et kui ma täidan teie juures mingisugused ankeedid ja mis iganes ära, et mida ma hakkan müüma nii edasi, siis see informatsioon, ütlen, et ma tahan saada makseid, mis iganes Svetist ja Seebist ja LHVst ja kust iganeseks, et siis tegelikult see dokumendi pakk, mis te kokku minu käest küsisite, läheb kuhugi nende süsteemidesse veel kord ülevaatamiseks või? Ei, no mitte täielikult, need osad jah, meil seda meile vajalikult, noh, meid huvitud näiteks see integratsioon, mida sa soovid kasutada ja neile... Aga seda, et kui mina tahaksin hakata müüma näiteks, ma tean, mul on siin inimesed küsinud, et kõige suurem mure on sellega, kuidas saaks kanepi õli müüa. Et kui ma hakkan seda tegema, kas siis nüüd tegelikult see otsus, et kas annab minuga äri teha, on puhtalt nagu teie otsus või siis veel ka see, et te saadate kuhugi edasi, et Pets tahab hakata nüüd kanepi õli müüma ja siis vastab seal, ma ei tea, Sved ja Visa Mastercard vastavad, et ei, et seda teda ei tehe. Seda me küll läbi ei laseks. Ei, no Eesti pankadega pigem mitte, et meie nõuded on samad nõuded, mis neil on. Et sealt nüüd mingid erisusi, kus meie oleksime oluliselt, ma ei tea, siis lubaksime hämaramate asjadega tegeleda, kui pank seda lubab, noh, meil ei ole mõtet sellist tingimust teha. Aga noh, seda võib küll juhtuda teinekord, jah, et üks kaardiprotsessi ütleb, et võt, ma ei taha. Ja nendega on kahjuks ka see häda ja tegelikult see on ka ju pankadega nii, et nad täna ei ole ka kohustatud põhjendama oma otsuseid. Ta lihtsalt ütleb, et ma ei taha või ma ei paku õige, mille ütleb ta mitte, ma ei taha, ma ei paku. Ja siis see on natukene muidugi ebamugav olukord, sest sa, no, sa ei tea täpselt miks on ja siis ei saa seda ka kliendile edasi öelda, miks ei saa, aga et Eesti pigem jah, nagu need, meil on pigem on need süngitud, et sellist asja nüüd, et kui ta meilt läheb läbi ja mujalt ei lähe läbi, see on pigem harv juhus. Mm-hmm. Aga kas seda ka põhimõtteliselt võib olla, tähendab, et mingil hetkel nad tulevad ja ütlevad sulle, tähendab, et see sinu klient ei sobi meie maija mitte? Enam ei sobi vä? Jah, et tähendab, et teha, te lasite ta vanitada maksma, aga nüüd tähendab, me siin hakkasime vaatama, et mida ta tegelikult teeb või müüb, et me tegelikult ei tahaks, et enam tema käest raha võtab. Kui mingid regulatsioonid muutuvad, siis see võib vabalt olla nii. Et me peame osadele klientidele ütlema, et kõik, mis seni oli okei, kahjuks tänases uues reaalsuses ei toimi. Et neid on ikka nende igasugu huvitavate äridega olnud. Et üks asi võib olla hea, mis on veel nagu, et üks asi on see, et sa mõid nagu mingid tooted ja asju, aga teinekord on vaja ka nagu aru saada näiteks, et mis su see ärimudel on. Et see võib kuidagi tunduda kummastav, et miks makselahenduse pakku ja tahab ärimudelit teada. Aga no, see on ka üks koht, kus sa hindad, kas see asi on nagu õige või vale. Kui sul on ikkagi selline äri, kus sa tegeled e-poes totaalselt erinevate asjadega ja pakudel sinna mõned konsultatsiooniteenused juurde kolmes erinevas valdkonnas on ja et siis see tundub, et kuule, noh, et mis see nüüd tegelikult on. Ja, et meil on nagu sellest selgust on vaja, ja, aga no, seda selgust on vaja lõpus ka tarbijal ja seda kindlust. Mul on olnud pikka aega, mul on registreeritud üks sõike domeen nagu arvevabrik.eu ja mul oli selline mõte, et no inimestel on, no ikka siin tuleb inimestel Facebookis ja kusagil tuleb järsku õhtul kell 8 suur vajadus, et ma arvan, et aitaks, et ma mõtlesin, et ma teeks üks saidi, kus on võimalik lihtsalt osta minu aega. Et selles mõttes, et, noh, et täna on võimalik osta selles mõttes sellise hinnaga, eks? Ja noh, nagu nädala pärast on võimalik osta sellise nagu soodsama hinnaga. Et inimestel ongi võimalik tulla ja osta lihtsalt nagu sealt veebist marveti aega. Ja mul on mingisugune laoseis on olemas, näiteks, et mul täna õhtul on olemas mingi 2 tundi, et ma võin lihtsalt nagu, ma ei tea, pikemalt ülemal olla ja vähem telekat vaarata, eks? Ma võin selle eest sulle tööd teha, eks? Et kas selline ärimudel tekitaks sinust nagu koheselt küsimusi, et oota, mis... Arve Vabrik nimeks pannaks, siis see on esimene küsimus.
aga seda, et noh, kui sa, kui sisuliselt... Et ma arvevabrik ei ju võiks kasutada pigem siis sularahamakseid, makseviisine, ma saan aru. Tõenäoliselt sa ise tahad seda teha ka. Ei, ma tegelikult tahaks teha täiesti legaalselt, lihtsalt selles mõttes, et inimestel oleks hea ja lihtne mulle raha maksta ja siis vastavad sellele, kuivõrd prioriteet nende mure on, siis nad lihtsalt saaksid maksta kas praegust natukene rohkem või tulevikus natukse vähem, et oleks selles mõttes. See on selline konsultatsioon, mis on siis dünaamiliselt hinnastatud põhimõtteliselt. Konsultatsiooni ärisid, kus juures see tegelikult on isegi... Kui keegi praegust ütleks, tähendab, et pits, et mul on kohutav jama, et ma maksan sulle 5 sotti järgmise tunni eest, ma ütleksin Kuldar, kuule, tead, jätkame homme, et või et teeme esmaspäeval edasi, et mul tuli siin praegust väga hea pakkumine. Ei, no, konsultatsiooni äri võib teha küll ju, loomulikult. Ja kui sa oled selle ära põhjendanud, et võt, mul äri käib nii ja me kõik suudame tuvastada, et tarvija saab ka sellest aru, miks üks sama asi võib erinevat hinda maksta ja sa selle ära põhjendad ja see meegib, on nagu loogiline, siis noh, palju õnne ägeda ärimudeli eest. Okei, kuule, aga me oleme jäänud, tähendab, seisva pildi juures ja. On rääkivad pead jäänud jutustama. Sa eile mängisid seal selle poe poole pealt, on su seal poole pealt ka midagi, mis sa tahaksid tegelikult sellist nagu eraldi esile tuua, sest et mina tean, et ma olen teinud, kuna ma olen seadistanud seda poodi selliseks lihtsalt, noh, proovi näitamiseks, et jah, saab panna toota ostukorvi, et kas sa, kui sa eilesid läbi käisid, kas sa tegid veel midagi, mida ma võiksin teada ja tulevikus ka edasi näidata? Jaa, ma tegin mitut asja. Nii. No kõigepealt, mis esimene asi, mis tuleb ju ära seadistada tegelikult on see, noh, need apivõtmed ja asjad ja sellest me rääkisime, et meil saab alustada, panna nii test kui live. Kindlasti ära teha test kõigepealt, et meie sellest samast ise teenindusest, mis on siis siin, saad sa oma võtmed kõik kätte API alt, et sa saad ära seadistada siis oma poodi ja et esialgu testida. Teine asi, mida sa siin siis teha saad, on see, et meie kaudu, õigemini siis veelgi täpsemalt, siis meie WooCommerce mooduli kaudu on siis võimalik liidestada ka tarned. On võimalik liidestada Omniva pakiautomaat ja cooler, Smartposti pakiautomaat ja cooler ja TPD pakiautomaatid ja pakipoed. Et see on tegelikult selline, ma ütleks, alustavale kaupmehele kindlasti nagu väga tähelepanuväärne asi. Ehk et muidu sa võiks, jah, sa saad teha neid kõik asju otse, võtta Omniva integratsiooni või võtta Smartpost integratsiooni, aga meie kaudu, kui sa kasutad meie moodulit, siis sa saad seda teha, sa ei pea seda tegema, sa saad selle siin sisse välja lülitada, aga sa saad seda teha. Mm-hmm. Siis tähendab seda, et sul siin ostukorvi tulevad need mainitud tarnemeetodid juurde. Veelgi enam, kui sa oled siin tarneviiside pakkujate juures, igal ühel on omad seaded, ja Omniva vajab siin tähelepanu, et kui sa kasutad Omnivat ja meie lepingud, siis sul on võimalik kasutada Omniva äriteenuseid ilma Omnivaga otse ärilepingud tegemata. Et see tähendab seda, et ka see shippingu poole kulud on siis seotud sinu maksekeskuse kontoga ja veel, kuna ma siin juba rääkin, et see lihtsus on meie jaoks nagu oluline, siis Omniva puhul on sõltumatu pakki suurusest on sul fixed fee, mis sa saadad, on 3 eurot. Et okay. Kui ta läheb pakki automaati, siis ta maksab 3 eurot, et on ta nüüd suurem või väiksem. See siis ei mängi rolli. Sa võid isenesest, kui sul on mingi oma, loomulikult omad lepingud ja asjad, et siis sa saad panna siia sisse oma Omniva veebiteenuste konto kasutaja nime ja parooli ja siis ta liidestab ta sealt kaudu ära. Aga noh, alustada on siis sellega nagu hästi ja ikkagi siin ei ole mitte midagi muud. See teenus tuleb sul lihtsalt siin aktiveerida seadete all ise teeninduses, kus on antud hetkel siin näha, et see on aktiivne. Ma küsin siia vahele kohe seda, et see tähendab siis seda, et see raha läheb eks minu nii-öelda konto peal või selle sama nii-öelda konto jäägi pealt eks ju maha. Kuidas ma neid siis saadan? Toon teile kontorisse. Sa saadad neid, ei, palun ära too kontorisse. Aga proovi, teil on väga tore kontor, kui ma viimati. Jah, meil on tore kontor. Aga parkimine oli veidike keeruline. Jah, kiiresti tuua.
kui sul on integreeritud need samad meie, noh, oli Omniva ja sul on Smartpost ja TPD, nende puhul on sul vaja siis nagu lepingut ja siis sa paned need credentialid sinna sisse. Ma olen testpoja omad siia pannud. Siis mida sa näed on see, et kui kaupmees on ostu teinud ja valinud, et ma tahan saada siia Muuga Maximasse Smartposti automaati, ta registreerib selle automaatselt Smartposti süsteemis ja ta genereerib selle shipping labeli ka kohe. Mis tähendab, et sa võtad siit, no, sa võid siit võtta, sest sa võid mitu tükki valida. Valid massi tegevuste alt printi saadetise pakikaart ja siis ta genereerib sul selle PDF-ina selle shipping labeli, mille sa välja lõikad ja peale paned ja lähed ja skännid ja paned pakke automaati näiteks. Okei. Okay. Ja see ei sõltu sellest, et kas see läheb... kas see on nüüd minu konto või see on siis läbi teie selle liidestuse mõlemal puhul toimib see täpselt samuti? Et... See toimib samamoodi, jah. Teie liidestud ära juba siis selle nii-öelda vastava teenuspakkujaga, eks? Ja Smartposti puhul ja TPD puhul sa lihtsalt arveldad nendega, mis puudutab seda saatmiskulusid, jah. Kas sa kliendilt oled selle raha võtnud vastu meie kaudu. Okei. Okay. Kuidas sa ütlesid, et Omnival on üks suurus, üks hind või no, kõik suurused üks hind, kuidas teiste puhul on? Teiste puhul on vastavalt sellele, kuidas tal need lepingud tehtud on, et kui tal on mingid mahulepingud, see kõik oleneb juba sellest. Okei, okay. siis sa pead ise konfigureerima selles mõttes need WooCommerce'is need, ja, mille aluselt sa seda raha küsid, kas küsid kõigilt kolmeka või küsid midagi muud? Ja, noh, see on jah su enda otsus, et seal sa saad neid tarnetsoone ja sealt kaudu neid luua. Et, et see on kindlasti nagu üks selline asi, mis vajaks tähelepanu ja tasuks kaalumist, et kui sa just nagu tahad kiiresti teha asja. Ja mitte ainult kiiresti, või sa tahad ka lihtsalt, et see oleks nagu hea ja lihtne sul hallata, et siis tasuks läbi meie mooduli siis ka need tarneviisid võtta. Et praegu siis jah, see Omnivaga liidestus selle maksekeskuse lepingu raames, see toimub täna ainult WooCommerce'iga, et arendustegevuses on igasugu asju, et seda ka laiemaks muidugi teha. Aga noh, kuna Woo on niivõrd võimsalt kõige kasutatavam, et noh, siis see prioriteet on seal, on ju. Ja noh, sa saad siis tõesti, sa said mitu seda labelit korraga teha, et siis sul on ka lihtsam neid välja printida ja lõigata ja kleepida, et ühele A4-le minust läheb neid kuni neli tükki, et noh, siin antud hetkel on siis kaks tükki kõrvõtja. Et see on nagu kaunis mugav. Nii, midagi veel, mida sa arvad, et ma oma tavalises videos ei näidanud inimestele? Midagi veel, ma vaataks korra uuesti siia plugina sätetesse. Ma tean, mis sa tahtsid rääkida, on see simple checkout. Aha, jah, see on tegelikult on hästi kift, et ma ise sattusin selle peale esimest korda, kui ma ostsin Andri Allase juurest, kes on level 1 EE ja nii edasi. Mängu kunn, kes teeb, mis on väga järgust, et Postimehe seosega teeb Postimehes e-spordi rubriigi toimetaja viimasel ajal. Ja temal on olemas, peaks olema, kas oli, mis asi see oli, Sahver. Sahver oli see riigi koht, kus riik faile hoidis. Ja level ühes on olemas, Laegas oli vist, oli Aarde Laegas, kus sai igasugust mänguteemalist nänni osta riideid. Sinu lemmikmängu pildiga ja igasugust muud sellest pudipadi ka. Ja siis sealt, kui ma tellisin, siis ma just avasin, et oo, et tähendab, et maksekeskuse makse, aga see WooCommerce'ist nagu läkski nagu lupsti järsku sinna üle, et näite seda ka. Ja kõigepealt on see defaultina see, noh, isenesest paneme siia mõne ostu sisse. Need, siis see tavaline ostukorv on ju see, et ma täidan siin igasugu välju, ma valin oma siin pakki automaati, lähen maksma, küsitakse, mis mu nimi on. Ja noh, sul on praegu isegi veel selles mõttes kaunis vähe andmeid küsitud, et me ju näeme ka keskkondi, kus küsitakse nagu väga palju rohkem andmeid, millest on muulgas näiteks kohustuslikud mõned, mis tegelikult selles nagu ostuprotsessi kontekstis ei peaks üldse kohustuslikud olema.
Ja kui ja ma lisan see juurde, et kes läheb vaatab Bose EU juhendist, siis seal peaks ja videos, siis seal peaks olema ka viide mõningatele pluginatele, et kuidas on võimalik siis hakata neid tarbetud välju ära koristama, sest et andmekaitseinspektsioon on käinud esinenud juba õige mitu aastat erinevatel e-poodide seminaridel, konverentsidel ja toonud esile just nimelt seda, et kui te tarnite inimesele paki automaati, siis piisab täiesti sellest, kui te küsite talt nime, telefoni, numbrit ja noh, e-posti aadress ka ilmselt, et sa saaksid kuhugi mingisuguse kinnituse saata ja nii edasi, aga et koduse aadressi küsimine ja igasuguse tarbetu informatsiooni küsimine ei ole kohane. Ta ei ole ka mõttekas ilmselt selles mõttes, et inimestelt liiga palju küsida, see takistab sul ilmselt seda müüki ja tekitab inimestel küsimusi, et aga miks ta tahab mu kodust aadressi teada, kui ma pakki automaati saada? Just märkisin, et ma tahan pakki automaati saada, siis ta küsib, mis mu kodune aadress on. Ja mõnikord küsitakse veel kaks korda arve aadressit ja no, seda veel eraldi. Midagi, mis on nagu Ameerikast meil on ja tulnud tõenäoliselt, et billing aadress ja shipping aadress on. Sul on isegi vähe, aga ma nüüd, jah, no siis sa valitsid selle makseviisi ja teed oma tehingu, ja. Aga kui ma nüüd selle simple checkout aktiveerin, teeme linnukese ja vajutame salvesta ja lähme korraks ostukorvi algusesse tagasi, siis kui ma nüüd lähen maksma, siis ma maandun, jah, oppis meie hostitud simple checkouti tellimuse vormistamise lehel, kus on siis adresseeritud täpselt sellele probleemile, mida sa välja tõid, ja et me ei küsi andmeid, mida pole vaja. Et siin ongi reaalselt see, et siin on su nimi, su e-post, su telefon, kuhu sa tahad saada ja makse meetodid. Ja. Et sellel on, üks asja on see, et sa saad juba selle praeguse protsessi, selle konkreetse ostu kiiremine ära teha, aga kui sa jätad ennast meelde, siis see simple checkout on selles mõttes nagu poodide ülene. Et kõik need kaupmehed, kes on otsustanud, et võt, ma soovin seda kasutada, ma ise ei taha koguda neid andmeid, mind ei huvita enne need andmed, et ma ei tee neile mingit järelprotsesse, et ma lihtsalt tahan oma kauba ära anda inimesele. Et kõik need poodides, kus sa saad kasutada need eelsalvestatud andmeid, aga kui ma ostan täna siin sellest butiigist ja siis lähen järgmine kord järgmisesse simple checkouti poodi, siis seal on juba need olemas ja muuhulgas ta salvestab ära su lemmik või eelistatud pakki automaadi. See on minu arvates nagu see eriti hea killer feature, et muidu see nimekiri pakki automaatidest võib päris pikk olla. Mul on kontori juures veel see häda, et meil on olemas ülemiste pakki automaat, ülemiste vist selle keskuse pakki automaat Omnival ja siis on olemas ülemiste linnaku ülemiste, mis tehnopolise pakki automaat, mis on mul täpselt kontori ukse kõrval, kuhu ma enamasti tahaksin tellida ja siis on see, et iga kord, kui ma võtan selle tapeedi lahti, ma mõtlen, nii, peits mõtlenud rahulikult, mis oli see automaat, kumb see oli ülemiste küll, aga oota, mis asi see oli, see oli linnaku või mis iganes pakki automaat, see on alati peavalu mul. Selle ta salvestab jah ära, et siis on nagu järgmine kord nagu veel kiiremini saad selle tehtud. Aga see sama, see kliendi, kuna hetkel see klient mul vist usagil seda nime ja e-posti telefoni numbrit enda juures ei sisestanud, eks seal minu poes ei sisestanud, eks ju. Ma saan need kuidagi ikkagi teada, eks ju, et need tulevad mulle kuhugi pärast kohale, eks? Kuna ta on ära maksnud, siis sa saad sealt kaudu teada, kes maksis on ja mille eest siis ja niimoodi. Ja loomulikult, kui seal võib-olla saajal maksel erinevus on. Aga seal on nagu see iva jah, et kui sul ei ole vaja koguda mingid andmeid. Kui sa ei taha, et inimesed sisse logiksid ja mida iganes näiteks. Ja, et siis sul on selle simple checkouti kasutamine nagu põhjendatud, kui sul on mingid eriti keerukad automaatsed flowd pärast seda ja sul on vaja andmeid, siis on natukene teine lugu, aga enamus juhtudel tegelikult ei ole vaja, et see andmete liigne küsimine, see tegelikult tapab seda kasutaja kogemust päris korralikult. Et selles mõttes on simple checkout väga hea ja selle saabki nagu siit samast nupust sisse välja lülitada. Et väga, väga lihtne asi. Kui ma räägin kohe edasi, lähen järgmise mõtte ka. Ja võtta kohe edasi. Ja. Siin all lihtsalt seoses 2.5.10 versiooniga tuli meil uus asi nagu slicing free information. Nüüd ma lähen natukene sammu tagasi. Need maksemeetodid, mida meie pakume, on siis pangalingid, meil on kaardid ja maksa hiljem lahendused.
maksa hiljem asi on selline, mis on, võib öelda, et nagu trending. Et järelmaks on eestlastele väga tuttav asi. Päris paljud teavad ka ju Klarnat, et välismaalt ostes on ka Klarna, kes võimaldab mingid uut tüüpi siuksid asju teha. Et ütleme, see slice on natukene sarnane nüüd. Et järelmaksud on teada, sul on intressid, sul on võibolla mingid lepingutasud, pikemad perioodid, sa kõiki neid saad ka siis automaatselt nagu läbi meie pakkuda ja siis need krediidiasutused sõlmivad suga neid lepinguid ja kaupmees saab, kaupmehel ei ole vahet, millega klient maksab. Tema saab täpselt ühte moodi selle raha kätte kohe. Aga ütleme nüüd see, kuna see, need maksa hiljem asjad saavad koguvad nagu populaarsust, siis me tegime jah, sellise uuenduse natuke aega tagasi juba, et dünaamiliselt muutub see, millised makseviisid sul kuvatakse. Ma just lülitasin selle korra juba välja vähe lülitandel. Võtame selle ära. Mm-hmm. Teen väikse demo. Et praegu, lähme algusesse korraks tagasi. Et kui ma praegu lähen maksma, siis mul on siin üks valik, pangad. Mul on ostukarv on 39 eurot. Ma mäletan, et sul olid siin müügil ühed ägedad prillid kuskil, millel oli natukene kõrgem hind. 90 eurosed prillid on siin. Ma panen nad ostukorvi. Sa juba praegu märkasid siin, et üks asi oli siia juurde tulnud. Mm-hmm. Ma tunnistan, et see praegu ei ole visuaalselt kõige ilusam. See on veidikene ka challenge meile. Aga me oleme siis loonud sellise funksionaalsuse, mida sa saad välja lülitada. Aga see on siis nendele klientidele, kes oma poes näiteks seda slice'i vastu võtavad. Mm-hmm. Et sa saad toote juures informeerida tarbijat, et ta saab maksta sellest osade kaupa. Et see limiit on praegu 75 eurot. Et ja see, miks me seda slice just esile toome, on see, et sa ei maksa intressega midagi, et lõpptarbija ei maksa intressega midagi. Et sul on nagu selline nudge väike või selline suunamine, et kui sa muidu mõtled, et ma ei tea, 90 euroset päikse prillid on võibolla mulle natukene kallid, aga sa näed, et sa saad 3 kuu jooksul maksta 30 eurot, et siis ma võibolla siiski ostaksin selle. Et see teatud segmentide puhul me näeme, et see on päris hea argument, miks üks asja on ostukorvude mahtu natukene suurendada, teine asja on aktiveerida mingid segmente, kes eelistavad seda. Ja lääne praktika näitab nagu seda ja kogemus, et just nagu nooremad sihtgrupid on väga huvitatud sellist asjade kasutamisest, sest et noorematel on see omandi tunne on nagu väga erinev. Sellest on nagu räägitud, et see mõjutab seda, et näiteks Klarna populaarsuse taga on osalt see, et inimesed, noored tahavad asju kasutada, mitte omada. Ja kui ma saan selle osta täna ja ma maksan esimest korda kuu aja pärast ja ma maksan kolmes osas, et siis just kui tundub, et ma saan nagu, mitte just kui, et ma saangi enne ära proovida, kui see ikka mulle üldse koha ei lähe, saadan tagasi, midagi ei ole vahepeal juhtunud. Ma ei ole raha pidanud välja käima. Aga praktikas enamus inimesed ostavad asju, mida nad tegelikult tahavad ka endale alles jätta. Et see loob sellist asja, et seda võib kasutada. Ja sa mainisid, ma küsin siia vahele seda, et sa ütlesid, et lõpptarbija jaoks see mingid protsenti ei lisanud. Kas minu kui kaupmehe jaoks, kas nüüd see summa, kui sa ütlesid, et muidu olid need samad 2,5% ja mis iganes 30 senti per makse, kas slice'i kasutamise puhul mina kui kaupmees saan siis vähem raha või? Slice on alati 2,5% pluss 30 senti ka siis, kui sul on kastaminnad. Et see on, kui sa oled standardis, siis ta on täpselt samamoodi maksust nagu kõik teised makseviisid. Mm-hmm. Aga kui sul on custom hinnad, siis slice'i puhul seda jah, nagu soodsamaks teha praegu nagu ei saa. Et, mm-hmm. Aga jällegi, kui sa nagu vaatad, et ta aktiveerib sul mingit uut segmenti ja toob mingit uut müüki ja sul marginal kannatab, et siis see kindlasti nagu tasub ära. Kui ma küsin veel, et kõigi nende erinevate põhimõtteliselt järelmaksu lahenduste puhul minu kui kaupmehe jaoks ei muutu mitte midagi. Inimene tuleb minu juurest, mul ei pea olema ka nagu mingit liisiga, mingit eraldi lepingut.
ja lihtsalt raha tulebki minu kontole ja kaupmees ja siis klient arveldavad kuidagi omavahel tulevikus edasi. See lepingus või vabas, mitte, pank ja liisingufirma ja klient arveldavad, mis tõtsin valesti. Nemad sõlmivad omavahel nagu lepingu ja, ja lõppklient tasub liisingufirmale, aga kaupmees saab nagu täis summa kohe kätte meie käest selle sama järgmise payoutiga. Ja kui ta ka tagastab, siis ta teeb refundi täpselt samamoodi. Tema ei pea mõtlema, mitu osamakset on seal tehtud või ei ole tehtud. Et noh, iga tagastuse peab algatama kaupmees, aga noh, ta ei pea muretsema, mida kasutati nagu maksmiseks. Ma tahtsin korra veel siia ostukorvi tagasi jõuda, et nüüd on seoses sellega, et meil on ostukorv on 129 eurot, siis siia on sul ilmunud kolm uut makseviisi. Et need on siis nagu dünaamiliselt ilmuvad siis, kus ostukorvi väärtus on 75 plus eurot. Et see on lihtsalt siis ütleme see punkt, mille puhul me näeme, et makse hiljem lahenduste kasutamine hakkab kasvama, ja et 15 euroseid liisilepingid väga ei tehta tõenäoliselt. Et aga siis ei ole mõtet neid makseviisega presenteerida seal, aga et kui sul on ostud on juba 75 pluss, ja siis tõenäoliselt on ka nende klientide hulk, kes sooviks seda ajatada. Ja siis need makseviisid ka välja ilmuvad. See kõik muidugi siis jah, eeldab, et sul on need makseviisid aktiveeritud üleüldises plaanis. Aga põhimõtteliselt ütleme, et hetkel sul seda slice'i kuvatakse seal toodete juures, et teoorias võiks olla selline nii-öelda järelmaksukalkulaator ka teiste juures, aga seda hetkel teil ei ole realiseeritud lihtsalt, eks? Järelmaksukalkulaatorid muulgas ka meie veebis on tegelikult, võtan meie veebikorra lahti, et kus me oleme teinud maksahiljem lahendused ja siin juures on sul näiteks liisi, et liisi on ka töötanud välja iframe, mida sa saad oma poodi panna, et näitlikustada ja iseloomustada, et siin on ka näiteks kalkulaatorid olemas, mida sa saad oma veebi panna, et tegelikult kui sa su poes neid maksahiljem lahendusi pakud, et siis nende välja toomine enne checkouti on ülioluline. Et kui inimene ikkagi tarbijana läheb ostu sooritama juba, siis ta teab, millega ta maksab. Ta ei hakka seal mõtlema, et ma nüüd tahan seda teha ja või hoopis tahan seda teha või otsustan ümber. Et see teadlikkus tuleb nagu kõvasti varem viia ja siin tuleb teinekord siis jah, nagu ka üks asja on see, et me püüame ise nõu anda, kuidas seda teha ja oleme ka oma partnereid ärgitanud neid nii-öelda toolbokse välja töötama, mida kaupmeid kasutada saaksid, aga teinekord on ka selle sama Holmpangaga näiteks otse rääkides ja nõu küsides, et kuule, tahaksin müüa natuke kallimaid kaupu ja tahaks varem välja tuua, et meil saab liisiga maksta, et millised materjale kasutada, et siis ka sealt saab nõu, et need tuleb enne checkout ära teha. Muidu kui tarbija läheb oma harjumus pärast teed pidi kogu aega. Okei. Midagi huvitavat veel või? Ma olen nii palju kõnelend. Jah, me oleme tund ja 7 minutit teis rääkinud, nii et inimestel, kes ei ole veel ära kukkunud, on hea võimalus esitada küsimusi juurde, kui kellegile millegi vastu huvi. Küsida võib nii Zoomi chatis, kui siis ka Facebooki poole peale. Zoomis on võimalik täiendavalt tõsta üles ka käsi ja lehvitada ja öelda, et tahaks sõna võtta, aga hetkel ma ei näe, et keegi meile lehvitaks, nii et sõnavõtusoove ei ole. Aga jah, küsige julgesti, siis me saame äkki midagi veel ka juurde lisada siia jutule. Ma korrasin vahepeal, läksin settingutesse natukene, et WooCommerce seadete alt, kui makseid valida ja hakata haldama, siis MakeCommerce pluginat, et siin on sõike asi nagu uuenda makseviiside nimekirja. Et võib tekitada küsimus, et millal seda nuppu on vaja vajutada. Et selle nupuga on niimoodi, et seda nii-öelda mõnes mõttes tasuks aegalt vajutada. Mida see siis teeb on see, et see küsib meie andmebaasidest serveritest, et kas on vahepeal midagi uut lisandunud. Iseenesest on see ka teataval määral selline automaatne protsess, mis liigub näiteks siis, kui sa või aktiveerub, et kui sa maks logid siia
WooCommerce'i näiteks sisse meie pluginas ringi kolada või toimub tehinguid, et siis teinekord seda datat uuendatakse, aga teinekord nagu tasuks seda teha, et eriti kui tundub, et makseviisidega korraks on mingi ebakõla, et näiteks ei kuvata midagi või on ikoonikene katki läinud, et siis tasuks seda nuppu teinekord vajutada, et neid makseviisi uuendada, et see oli üks asi, mida ma tahtsin siin märkida. Mm-hmm. Küsib Viktor, et kuidas on PrestaShopi ühendamine maksekeskusega? Meil on olemas endal ka ametlikult toetatud moodul, et kõik need meie moodulid on kõik meie moodulid on näha siin arendajale valmis moodulid all, et meil on siis Magento 2, mida meie teeme, Magento 1 me ise ei arenda praegu. Meil on Presta, OpenCart ja WooCommerce, ka on olemas ka kolmanda nii-öelda meie välised arendajad, kes pluginaid teevad näiteks e-abi, et neil võivad ka need olla ja noh, pilve omad on nagu eraldi. Ja, mis see kuutasu 10-15 tähendab? Ja see 10-15 tähendabki seda, et kui ma neid tarnemeetodeid kasutan, millest ma rääkisin, pakkide registreerimine läbi meie, siis ta on 15 eurit. Kui sa seda ei kasuta, siis on 10 eurot kuus. Et meie loogika on jah, siis see, et me ei müü neid mooduleid nii-öelda ühekordse väljaostuga. Mm-hmm. Et meil on kuu tasu ja sul on siis noh, nii-öelda eluks ajaks nagu updateid ja support olemas ja kui sul tehinguid ühtegi ei ole näiteks kuus, siis aga kuu tasu ei maksa. Et seda mooduli kasutamist raporteerib reaalselt siis jah, see need transactionid on ja. Aga et jah, see on see, kuidas need 10 või 15 on. Aga ma tahtsin jah, korra veel jah, selle juurde tulla, et see moodulite teema, kuna neid makseviis on meil lisandunud ja me oleme uuendusi teinud ja kui me analüüsime seda, kui palju on e-poodides erinevaid versioone erinevatest moodulitest kasutusel, siis see on, noh, me näeme selgelt, et teinekord on vaja ikkagi väga aktiivselt meelde tuletada, et uuendamine on väga vajalik. Et isegi kui sul see baasfunktsionaalsus töötab 2 aastat või 3 aastat vana mooduliga, siis võib juhtuda, et sul mingid uusi featuure üldse ei ole. Ja sellepärast, et kui on ikkagi uus versioon saadavad, siis tasuks seda uuendada. Eriti kui sa ei pea selleks nagu ühekordselt uut väljaminekut tegema, et meil on ta kuutasu sees. Et see on asi, mida me ise ka püüame tegelikult oma klientidele erinevat noh, meilidega teinekord meelde tuletada, et sul on päris vana moodul, et tasuks uuendada. Mm-hmm. Palju see need funksionaalsused erinevad? Ma näen, et see sama Simple Checkout on olemas kõigil peale Magento. Kas me ütleme, me hetkel ei ole küll ettevalmistanud Viktori küsimusele vastamiseks, et meil oleks olemas kõrvaga Prestapood, aga kas Prestapoe puhul oleks meil oluliselt erineks midagi? Seda oluliselt ei erine. Laias laastus on see funksionaalsus sama. Kui me uusi asju arendame ja laivi paneme, siis noh, loomulikult seal on teatavad prioriteetsused, mis tulevad nende kasutusest. Ja kui me räägime Boost, mis ma ei tea, rannib kuskil vähem noh, poolesid e-poolde, et siis see on nagu suurema prioriteetsusega. Aga eesmärk on see, et see funksionaalsus on nagu sama igal pool. Muidugi on nagu Presta puhul on ju, noh, näiteks seal on teataval määral see kasutuskogemus nagu erinev, et ma tean, et seal tuleb oma nime mingi 2 korda sisestada, mis tekitab teinekord küsimusi, aga noh, see ongi Presta enda poole pealt niimoodi. Ja, et seal võib olla nagu natukene erinevusi, aga laias laastus printsiip on see, et me tahame nüüd ühetaoliselt arendada ja vastavalt prioriteetidele, et Woo ja Magento ja nii edasi. Ja. Mm-hmm. Et nii, kas on kellegi veel küsimusi? Juurde küsida, me oleme tegelikult saanud vist käidud läbi kaasarvatud enamuse Veigo küsimustest oleme vist jõudnud enam vähem üle käia, eriti selle, et tegelikult, et tegemist on sellise toreda ettevõtlusliigiga, nagu seda on TPP, Trusted Payment Provider või Eesti keeles makseasutus. Mm-hmm. Et tegemist ei ole lihtsalt mingisugusegi tarkvararendusfirmaga, vaid sellega ja õnneks või kahjuks, noh, ilmselt ütleme niimoodi, et kodanike riigivaatest õnneks kehtib neile kõigile
tegijate vaatest ma tean, et ei meenu, kas oli äkki nüüd seoses selle sama Inbankiga või keegi just kommenteeris, et kogu rahapesu vastase tõkestamise dokumentatsioon, mida pangad peavad haldama, oli äkki 40 000 lehekülge või mingis on täiesti selles mõttes, et see on nagu hoomamatu suurus maksimum, mõtlen 40 000 lehekülge, et kui palju see tegelikult on, et üks see A4 pakk on 500 lehekülge ja see A4 kast on siis 2500 lehekülge paperit, eks ju. 10 kasti on siis, ehk nagu 20 kasti seda A4 kasti, millega sa saad kontoris on paperit tellida, on dokumentatsiooni. Okei, see on nagu ilmselt. Ma korra veel, et kuigi me täna oleme eelkõige nagu VU peal ja selle funktsionaalsust rääkinud, okay. Siis tegelikult lihtsalt võibolla siukse briefly, et, mm-hmm. et mis meil on, et üks asi on need pangalingid ja asjad, mis on nagu tuttavad kõik, aga noh, mm-hmm. kui meie teenuseid vaadata, siis siin on tegelikult muid asju ka ja miks ma tahtsin just rääkida ühest väiksest sellisest asjast, et kui me seda sama iseteenindust vaatame, mm-hmm. nagu siuke asi nagu makse link meil näiteks olemas, et see on see koht, kus oletame, kus oled nagu kaupmees, kes tahab makset küsida e-maili teel. Et ma ei tea, sa näiteks koostasid arve mm-hmm. ja ei ole liidestanud otseselt pangalinke omale poodi, aga sa tahaksid ikkagi vastu võtta. Oletame, et sa oled see sama see arvete vabrikan, aga et, noh, mahud ei ole sellised, et peaks nagu pangalingi külge panema ja saadad ise arveid. Et isenesest on meil võimalik siis see teha, et sa teed makselingi, et tahan siin 100 eurot küsin, mu makse ID on 1234 ja siis ma genereerin lingi ja ma hakkan, kui saadan selle kliendile ja kui klient siis maksma hakkab. Numbris olid tähed sees vist. Vaatame korra üle. Ei olnud. Summas läks valesti. Et siis me saame kohe selle maksekorralduse nii-öelda selles meie makseväravas ära teha, et siin on näha, et Tehnokrat küsis raha just praegu ja küsis 100 eurot ja samamoodi ma saan lihtsalt maksta ja ma võin isegi siin osade kaupa maksta. No. See on ka lihtsalt tore asi, kui sul teinekord on, ütleme, e-poe väliseid tehinguid, mm-hmm. mida sa tahaksid ikkagi lasta läbi maksekeskuse. Kas mul selleks on vaja teha ka mingisugune täpselt samasugune leping nagu poe jaoks? Erineb see kuidagi? Ta ei ole eraldi teenus selles mõttes, et see ei tähenda nüüd seda, et ma liitun sa võid liituda ainult selle pärast, et sulle kehtivad antud kontekstis siis tõenäoliselt teenusepakku ja nõuded. Kuskilt peab see info ikkagi tulema, et ma nüüd sellise teenuse ostsin ja tavaliselt on see siis meeldam, et see on ikkagi veebis ja et sul on konsultatsiooni tingimused kirjas. Ja sul on ostu tingimustes kirjas, et saadetakse näiteks arvega e-maili teel ostu link. Et noh, see e-poe komponent on siin kindlasti alles, et see ei tähenda seda, et ma saan ilma e-poeta maksid vastu võtta. See on lihtsalt üks juba lisafunktsionaalsus, mis meil on olemas, et ära näidata. Okei. Okay. Sul oli seal olemas ka mingi annetuste kogumine. See, kas see erineb kuidagi või? Annetuste kogunemine on ausalt öelda on ka ming suun. Tähendab sellisel kujul ta on olemas, aga me tahame sellest teha nagu terviklikuma teenuse. Et täna ta genereeribki täpselt, sa saad seda sama siin 100 eurose maksenuppu näiteks, mida sa saad oma veebile panna ja millel vajutades siis selle defineeritud summat hakata klientidelt või annetajatelt küsima, et see töötab kenasti. Aga me tahame tegelikult sellest teitada natukene võib-olla parem asja, mis oleks nagu terviklikum teenus. Kas sul, kui ma tulen sulle nüüd, ma olen siia erinevates kaupmehe mudelitest rääkinud, kui ma ütlen, et ma olen kiisude ja kutsade aitamise MTÜ, siis sa ka ilmselt nagu kontrollid mu nii-öelda veebi üle ja kui ma ikka tõepoolest väidan, et ma kiisudele ja kutsudele seda raha korjan, et siis on nagu okei, et selle annetamise osas selline enda tõestamine ei ole oluliselt erinev. Ei, ta ei ole oluliselt erinev, et oluliselt erinevad on ta kindlasti ei ole, et aga sa oled ikkagi olemuselt toimuvad samasugused tehingud on ja inimeste raha on ja MTÜ-l on olemas ka kasusaajad on ja et selles mõttes ta ei erine, et aga et kui sa oled hea tegevus organisatsioon, siis meil on lihtsalt natukene teissuguse minnakeli sulle, et ka seda valdkonda nii-öelda siis onboardida, et see on veidi soodsam. Mm-hmm.
Kuule, ja siis on meil tegelikult üks teema, mis me mõtlesime rääkida, aga me ei leidnud vist head teist pluginat. Täpselt ma küsisin teist pluginat, aga ma ei saanud seda veel kätte, nii et võibolla me peame tegema millaski follow-upi. Ehk siis selline asi nagu nii-öelda tellimused, nagu subscription selles mõttes tellimused, eks? Et kuidas see toimib? Ma saan aru, et mul on võimalik teie puhul siis just konkreetselt noh, nii-öelda krediitkaardimaksetega või siis ka nende Debit Plus kaartide puhul teha mingisuguseid korduvaid makseid. Selle asja nimi on jah, recurring makse ja ütleme Eestis ta ei ole siis kuigi levinud. On ju. Me ei näe nagu liiga palju just siukseid e-poode või teenuseid, kes siukest pakuvad. Noh, muidugi neid on mõningaid, räägime siin võib spordiklubidest või ka toitumisprogrammidest näiteks on ja aga noh, laias laastus ta ei ole väga levinud ja sellepärast ju näiteks noh, sa ei saa ka teha siukest mugavalt püsimakset näiteks pangalingi kaudu. Ja, et pangalink on ka ühekordne maks. Et kui me räägime nüüd sellest subscription ärist, siis sa pead vastu võtma neid recurring kaardimakseid. Ja jah, me ei saanud seda testida selles mõttes, et see plugin kohe maksis raha. Ja me tahete küsida 200 eurot ja kõigi me armastame oma vaateid ja kõiki väga, siis me mõtlesime, et meil sama pulli pärast ei hakka 200 eurost pluginat ostma. Aga tegelikult tehniliselt rääkides, kuidas see toimib, on siis see, jah, et sa pead oma WooCommerce'ile ju tegelikult paigaldama täiendava plugina sellepärast, et neid makseid, noh, nii-öelda lihtsustatud öeldes küsima, hakkad ikkagi sina, mitte meie. Et mida sa teed, on see, et sa esimese maksega genereeritakse sulle see token ja selle tokeniga hakkad sa intervalliga hakkab token, token võiks eesti keeles sulle näiteks liisk. Liisk vä? Okei. Okay. Ja, mulle kangesti meeldib, see on nagu liisu tõmbamine. Okei, okay, et siis see enam vähem on, aga ma ausalt, ma ei tea, mis on tokeni eestikeelne nimi. Igal sõna, aga token, ma arvan, et noh, okei, okay, me oleme niikuinii teel, et siin päev otsa poega, mille nimeks on butiik kõva põhiga, nii et Aga jääta printsiibis jää, et sa küll alustad siis seda tehingut meie kaudu, sa saad selle liisku või liisu või tokeni ja edasi siis toimetab see sama, Woo puhul on siis see WooCommerce subscription plugin. Mis hakkab siis seda raha niimoodi küsima, et see raha initseerima, ütleme seda tehingut, et vastuvõtjaks on endiselt nagu meie ja ta laekub nagu samamoodi nagu ikka, ja, aga sinu süsteem on see, kes seda küsib, et mitte meie ei küsi seda. Et see on nagu lihtsustatult öeldes, kuidas see käib ja meil on isenesest WooCommerce selle sama selle subscription plugin, aga noh, testid tehtud ja see töötab ilusti, aga tõesti see neil demo kahjuks ei ole, et nii ta on ja. Et muidugi ma ise olen ka mõnda subscription teenust aega nagu kasutanud ja siin on mingites segmentides on kindlasti siin nagu potentsiaali Eestis kõvasti. Keegi, kes mõtleb välja väga häid siukseid tooteid teenuseid subscriptioni peale, ma arvan, et see tänane kaardimaksete madal kasutatavus ei ole siin nagu piduriks. Et me ikka harjume kaarte kasutama välismalt ostes nagu päris ohtralt. Et kui sul on nagu huvitav asi, siis sa saad selle asja ka Woo baasil nagu kenasti käima panna. Et kindlasti on Magentol ja teistel on nagu samad asjad olemas ka. Jah, mul tuleb sellega selles meelde, et on näiteks tore, kas ta oli kapsa või see Eesti kõvist ühest ajujahilt läbi käinud startup, mis teeb sellest nina loputamise mingisugust sellist silikonvidinat, mis käib tavalise pooleliitrise veepudeli otsa ja neil on subscription. Neil on võimalik tellida endale neid nina loputamise soolapakette. Takkjärgi ehk, et maksad mingisugust kuumaksu ja selle eest saretakse sulle perioodiliselt soola ja sooda sisu segu 5-grammistes pakkides. No. Et ma küll pean tunnistama, et ma olen väga mitte isamaaline, ehk et ma tean, toode on väga hea, põhineb see juures vanale India rahvatarkusele. Selle asja selline rahvusvaheline nimetus on netipott, mis on nina loputamise pott, aga näeb välja nagu teekann. Aga jah, et ma selle tõttu, et ma ossin seadme välja ja siis ma leidsin, et ma võin köögi sise ka soodata soola kokku segada. Aga neile, kes ei viitsi, on olemas väga mugavad tellimusena, et
soola koju toimetamine ka, mis on nende jaoks nähtusti täpselt selline noh, nagu mugavusteenusena selline ärimudel. Ma saan aru, et startupite poole pealt selline, et kui me saame inimesed mingid subscriptionid tegema, siis see on nagu parem kui miski muu, nii et selles mõttes see on võimalik. Aga kuigi selle subscriptioniga natukene veel rääkis, et sul see asi peab ikka päris hea olema, et on ka need, kes ütlevad, et see on natukene halb, et sa tuletad inimesele näiteks iga kuu meelde, et sa saab midagi, mida sa võibolla tegelikult ei taha. et see katkestamiste reit võib ka päris kõrge olla, et ta ei ole nüüd nagu võluvitse igavese rahapood. Ei seda kindlasti. Aga ehk, et siis põhimõtteliselt toimib see niimoodi, et esimese makse tegemisel on mul siis olemas see linnuke, kus ma luban, ja. Et see asi läheb. Ma olen kunagi, vist oli, kas oli kosmose ja sinna ma olen jaoks Everyway peal seda realiseerinud taustapoole peal ka ise. Ehk siis, et sa on kohustus, et inimesed küsitakse, inimene positiivselt teeb selle linnukese, et ta oli sellega nõus. Ja nüüd, kui ta käib, siis seal teeb selle esimese makse ära, siis esimene makse võib teoreetiliselt olla ka nii-öelda üks sent või nii-öelda kontroll või kaardi sinna nii-öelda lisamise makse. Ja kui tuleb tagasi, siis tuleb sealt üks mingisugune selline sigri-migri kood, mis mitte QR-kood või teha selline tähe numri jada, mille sina salvestad omal selles kusagile vuusseda salvestub ilmselt ära. Ja siis see WooCommerce plugin, mis ta teeb, on see, et sul ongi võimalik teha selline asi nagu subscription toode, siis ilmselt see päring jääb, kui see makse päring jääb kuidagi sinna selle, või see makse see liisk jääb kuidagi sinna sellele tootele külge või tellimusele külge ja siis vastavalt seadub perioodile nii-öelda ajastatud krontööga WooCommerce käib ja teeb siis teie vastu need maksepäringud ära ja saab teada, et kas makse oli õnnestunud ja siis WooCommerce tagapoole peal kuvab, et tellimus on makstud ja vastava selle siis tellitud toote võib välja saata. Just. Midagi sellist tiimselt. Yeah. Võt. Vahepeal jõudsin siin ise teeninduses korra veel vaadata seda transporti tääbi ka, mida me ei puudutanud. See on siis see koht, kus sul jooksevad andmed nende saadetiste kohta, mis sa meie oles registreerinud, oled ka kokku, et sa oled ka neid staatusi näiteks. Antud hetkel on veel salvestatud ja õnneks seda testitoodet ei ole ka veel välja shipitud ja kätte saadud, aga see ka siis muutuvad vastavalt sellele, et sa näed, kas see on välja võetud või mitte. Okei. Okay. Aga kui võrd ma vaatan, et meil kommentaaride poole peal Facebookis ei ole küsasid, meil on ilmselt hakkavad ka kuulajad ära väsima, sest et meil siin vahepeal oli mingisugune kruutis numbri üles kuhugi 40 kanti, praegust on 20 jäänud ja veel Pols Vapraid 8 inimest või 6 meiega siin. Zoomis, aga ma arvan, et kui kohe keegi ei rohkem küsi, siis me tõmbame sellel üritusel saba seinast. Ja järgmine nädal on mul paar järgmist mõtet. Mul tekis kange huvi internetiturunduse grupist jooksis läbi lugu veel ühes pangast, kes on tegemas oma sellist kaupmehe keskkonda, mõtlesin, et okei. Okay. Ja kuna seal taga on Jaan Sibul, kes on pikka aega juba ka varasemal ajal olnud pangaliidestega erinevates pankades seotud, siis ma mõtlesin, et me võtame, räägime ja vaatame natukse enda asja, aga räägime sinna juurde ka rohkem sellist ka just netimaksete ja kogu sellist tausta, mis selle kõige taga on. Kõik need samad, mis ka sinu jutust läbi jooksid, need, mis oli PSD2, eks just oli. PSD2 ja makse algatamise teenused, need asjad, mis vaikselt meil tulema hakkavad, mis on Leedus näiteks oluliselt populaarsem, juba 2 aastat, nemad makse algatamist teevad, et meie tuleme ka makse algatamisega siin lähiajal välja. See on küll huvitav uudis. Ehk et siis räägi ära, mis esim makse algatamine. No makse algatamine oma olemuselt on siis see, kus tulenevad siis uuest regulatsioonist ja direktiivist, on siis pankadel ju kohustus tagada ligipääsu volitatud osapooltel, kui klient selleks nõus oleku annab. Ehk et siis see volitatud osapool saab kliendi nimel algatada makseid. Teiste sõnadega siis see loob eeldused selleks, et ma ütlen, et palun võtta minu kontolt raha põhimõtteliselt lahenduseks, siis seda õigust saab anda siis litsentseeritud
asutusele, organisatsioonile. Et, nagu ka teil näiteks, ma saan aru vist või? Põhimõtteliselt jah, nagu ka meile. Ja selle flow on veidi erinev siis sellest pangalingist. Et on kindlasti huvitav vaadata seda järgmist veebirakket. Aga et see flow, mida me täna oleme näinud ka mõne teise panga puhul, et võrreldes pangalingiga ta on täna kahjuks konarlikum kõvasti. Et need kinnitusi tuleb päris mitmes kohas anda ja noh, olemuselt on siis see, et noh, sa võid valida ise, et milliselt kontolt sa palun mult raha võtad, aga noh, sa pead enne kuskil vastavad nõusolekud andma ja need ei ole need, et ma annan ja unustan, vaid need tuleb päris tihti anda, et see flow on natukene keerukam, aga ta potentsiaalselt loob pinnas soodsamaks teenuseks. Et siin on natukene nüüd see koht, et võibolla nii-öelda tehnoloogia on natukene varem valmis ja müügiargumentid on natukene varem valmis kui toode ise. Et siin on oht see, et kuna Eesti inimene on väga harjunud pangalingiga ja sul on, sa usaldad seda põhimõtteliselt suhtkoht jäägitult, siis igasugune uus lahendus võibolla kukutab mingi osa kliente ära, kes on pelglikumad, kes ei ole nii tuttavad selle tehnilise poolega. Et see saab kindlasti nagu huvitav olema vaadata, kas ja kuidas Eestis nagu lendama hakkab. Kuidas Leedus, sa ütled ka Leedus, sa ütlesid, et on... No, Leedus on ta mingi 2 aastat kaunis aktiivne. Ta ei ole ka minu teada seal endiselt nii-öelda domineeriv. No, seal on ütleme, selline, Eestis on nagu maksemaailm väga lihtne. On pangalink ja kaardid natukene ja natuke PayPal ja niimoodi, aga ütleme, Lätid ja Leedud on oluliselt eklektilisemad kohad, et seal on cash on deliverid veel ja igasugu asju, mis seal on nagu, jah, nagu mitmekesisem, see tõttu on ka nagu osakaalud on nagu väiksemad erinevatel maksemeetoditel, aga et Leedus on seda praktiseeritud kauem, Leedu inimesed on natukene rohkem harjunud ja noh, nemad ei näita selles flows nii suurt probleemi, kui me kas või oma kontoris asju vaatasime. Eesti inimesed võtsid peaskin ja Leedu ütles, et noh, kõik on okei ju. see on ka põhjus, miks mõned inimesed ütlevad, et kui kasutada maksevahendusena Payseerat, et see on nagu selles mõttes mingisugune kohutavad kole ja keeruline lahendus. Et me oleme harjunud selle lihtsaga, et kõmm, pangast tagasi, kaupmes maksab selle vahendustasu, eks. Ja olgu öeldud, et tegelikult see vahendustasu ei ole ka olematu siis, kui otse pangaga võtta. Jüge. Ehk et pangaga ise liidestudes, kui ma hästi mäletan, oli küll väiksem, aga mingisugunegi vist oli protsent ja mingisugunegi miinimum summa oli ka alad, kas äkki oli 30 senti või midagi sellist. Et selles mõttes, et selle teie protsessi lihtsamaks tegemise eest, noh, nagu see teine protsent siin otse maksta ei ole vahest nagu nii hull küsimus ka. Et kindlasti see makse algatamine ajas, ta ma arvan, leiab oma koha ja võibolla kunagi mingis perspektiivis vahetab pangalingi välja, me ei tea, aga ma ei usu, et see nagu liiga kiiresti juhtub, et just see sama flow, et kui ükskõik kes räägib nii-öelda 10 soovitust e-poe tegemiseks, siis 9 esimeseks on võimalikult lihtne flow ja kui see sul on konarlik, siis ära kukkumine iga täiendava klikiga võib olla nii suur, et see asi lihtsalt ei mängi välja lõpuks enam. Et siin on huvitavad arengud ees, aga pea ees ma ei soovitaks öelgi kaupmehel täna makse algatamisega vett hüpata. See võib bumerang olla. Ja, aga seda sama, seda PSD2, mis on siis Payment Services Directive 2, ilmselt makseteenuste direktiiv. Nii. Siis selle rakendamisega on pangad tegelenud juba jupimata aega. Esimesena jõudis minu postkasti paar aastat tagasi, vist oli, kas oli Swedbanki teade Open Bankingust. Kui minna ja vaadata, ma LHV lehelt leidsin täpselt samuti, et on olemas mingid Open Bankingud, aga noh, see kõik on mõeldud selles mõttes teie sorti tegelastele. Mina oma triibulise särkiga ilmselt usaldusväärseks makseteenuse pakkujaks nii pea ei kvalifitseeru, isegi kui ma oskaksin arveid väljastada selle eest. Võt, kulge, aga siis parem tõepoolest pillid kotti tänud Kuldar Kullasepale maksekeskusest. Selle eest, et meil nüüd emode ja rääkida, kukkus meil asi välja veidikene rohkem jutt, kui me alguses mõtlesime, et me nagu rohkem vehime hiirega ringe näitema asju, aga kogu see taustapool
teenuse saamisest, mille kohta tulid juba ennem põhjalikud küsimused, olid see, mis huvi pakkus, nii et me siis fiktiivse poe näitel tuudutasime lihtsalt kõigest sellest. Aga nüüd siis tõepoolest nägemist ja ma hakkan tasapisi siit lülitama välja erinevaid striime ja salvestusi. Aitäh! Nii, striim on maa.